musica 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 aspetta non ho capito il primo colpo ehm ti pare che mi prendi muri così? ahahah oh musica musica ok ok sono saliti sopra casa mamma sono due team uno killata raga ho shieldini per uno? cioè due shieldini ho? Venite qua, venite qua Doppio 24 blu Bravo Mi stanno pushando, mi stanno pushando raga Tutti da me, tutti da me Treniamo l'aige alfa, prendiamo l'aige Raga, due Due terra, due terra, due terra Bravo, bravo Ho fatto una terra anche io Bravi, come on GG raga, GG, GG Ah, ho fatto tutti, bravissimi raga Metti il blocco lì, metti il blocco lì Metti il bianco, metti il bianco raga, di nuovo metti il bianco E one shot quello lì, e one shot quello lì Uuu, come on guys Raga, dovete confermarlo, dovete confermarlo Ok, prezzo, prezzo, prezzo Mi sono dovuto scendere raga Dì, abono, scendere in alto C'è ne una cosa si soppi No, uno, uno ha kerrato raga Asho, asho, asho Escezze Usi, ascezze, escezze, nekci, non è Mi stanno, mi stanno, mi stanno, mi stanno, mi stanno Mi stanno, mi stanno, mi stanno Mi stanno, mi stanno, mi stanno Che hai preso una kill, ho preso una kill Bravi Gravi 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 Ah, adesso, me ne sono accorto adesso No, non ci vita Oh, cazzo Bella Materiale, material Hai anche un pesce? No, non ce l'ho Ah, non l'hai preso, già Capite, ma Oh, ucciso, ucciso Bella Bravissimo No, mi ha tornato No Bravi, raga Va benissimo Top 2 Va benissimo Top 2, raga, gg No No È possibile, cazzo, sono lì Eh, ora pushano, pushano, pushano Via, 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 via Sono morti Non lo so Eh, technique Non so se è la stessa skin No, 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 never È una calciatrice bianca Bella, se ce la fa venire qui giù, guarda No, fare safe, cazzo Vede, vede, vede Madonna, l'ho distrutto questo, figlio Guarda, guarda Tutto scudo E tattico Eh, vaffanculo Io non saldo un cazzo Ma dove cazzo è, ricomento? Ah, apri quella porta lì Apri quella porta lì È a destra, a destra Gran coglione Un pesce biondicappato Non le potevi trovare Dai, madonna Devo prendere tempo Ma Schiedimi il cazzo Pezzi De merda Dove è la tua cosa? Dove è la tua cosa? Sì, ma c'è ancora gente Vai, piuttosto Prendemi il tac Aspetta No No Cosa? Più gran scarso, eh Questo era Questo era da Non so Distrutto, bro Distrutto Ma Mi ho fatto uno scopo di secco No, no, no No, questo non me lo dovevi fare, fra Io pensavo stessi busciando Ma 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 io ho fatto uno scopo di secco Ti giuro Ma non ci credo Ma se lo stessi busciando Forse è una troia Infatti ho busciato con quel 40 di vita che avevo Pensa a te che culo Poi l'avrei trappato Ma io l'ho cecchinato In oscopo E' nascosto qua dentro Lol Oh, uno si chiama va Ivan Duce Lol Mi dissocio E' davanti a me C'è lanciazzi Sparita di fianco Bello Arrivo Sto salendo Sto salendo E' bianco Ok, bro King vieni Che lo pushiamo Eh, vabbè, ora vabbè Ora arrivo Eh, guarda me Guarda me Lancia bene Per chi lo vuole King è da me Arrivo, arrivo Per i problemi arrivo Guarda la prendo la scuola Fa un culo Questi qua non barano Dove sono Non lo so Mi son colpito il telefono Mi cacciavo il telefono Sulla Sulla scrivania Mi sono colpito il telefono Oh Mi cacciate le granate Che caccia che sta tirando, raga Dov'è l'altro? C'è vero, c'è pure, niente Grazie Beta King Non procede Che non hai mazzo Non hai mazzo King Te lo dico già Che non hai mazzo Che lo so Ti aiuta il gilbone Raga mi fullo Con il DCD 21 Ma L'ho tirato continuando a rimbalzare sugli ombrelli Ok, campione Guarda quanto laggo Madonna mia Porco diavolo morto Succhiamo il pisello King Fatto, noccato Oh Te l'ho tirato Te l'ho tirato Oh, dammi un pompa Ce l'abbiamo uno questo bra King, king, king Raga uno da me Con la pistolina Arrivo, arrivo, arrivo Che è un altro accarrato Troppo forte quell'area Fatto Cure, cure, cure Io non ho cure, non ho cure Eh, non ci ho cure Vai, prendete sto cazzo di hype No, mamma mia Non si può giocare così Mamma mia Mamma mia Gilbe Not stonks o stonks Ci sono delle cazzo di cure vita Figa Ho fatto tutti Ho fatto tutti i hitti Merda Ho fatto tutti i hitti Ho fatto tutti i hitti